Penetapan dan pengukuhan prajuru Désa Adat Alas Sari, Kecamatan Buléléng, Kabupatén Buléléng, Provinsi Bali. Masa ayahan. Satu. Kelian Désa Adat, I Gedé Dédi Hérawan. Dua. Petajuh, Nengah Astawa. Tiga. Panyarikan, Kadék Nopa Budiasa. Empat. Petengen satu, Putu Samaya Sasa. Petengen dua, Ketut Sulaba. Enam. Kasinoman satu, Kadék Redi Joniawan. Dua. Gedé Budiasa. Titiang matur majeng ring Ida Dané sareng sami, santukan sampun pamaya galah, parikrama ring rahina mangkin jagi kakawitin. Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, pinih riin lugrayang titiang ngiring Ida Dané sareng sami. Jero Mangku Kahyangan Tiga, sané sampun maraga suci, sané baktinin titiang. Sané mustikayang titiang, Bendésa Madya Majelis Désa Adat Kabupatén Buléléng, Camat Buléléng utawi sané ngangganin, sané kusumayang titiang, Bendésa Alitan Majelis Désa Adat Kecamatan Buléléng, sané kusumayang titiang, Dané Kelian Adat sajebag Balé Agung, sané kusumayang titiang, Bapak Perbekel Jinang Dalem, sané kusumayang titiang, Bhabinkamtibmas miwah Babinsa Désa Jinang Dalem sané wangiang titiang. Manggala sekaa gong, sekaa santi miwah pecalang sané wangiang titiang. Paiketan krama istri sané wangiang titiang. Prajuru adat sané anyar miwah sané lami sané wangiang titiang. Krama yowana sané wangiang titiang. Krama Désa Adat Alap Sari, lanang istri, taler Ida Dané sareng sami, sané swasti prapta atur uningayang titiang, pinaka panyembrama sapangrauh Ida Dané sareng sami, prasida masadu ajeng ring rahina mangkin, rahina Saniscara Paing, wuku Merakih, tanggal Masehi 16 November, warsa 2024, sajeroning parikrama pamikukuh prajuru Désa Adat Alap Sari, masa bakti 2024 nyantos 2029, sané magenah iriki ring wantilan Désa Adat Alap Sari. Mungguing dudonan acara ring rahina mangkin inggih punika, sané kapertama, pamahbah sané katur iwau, sané kaping kalih, nembangang lagu kebangsaan Indonesia Raya, sané kaping tiga, pangrastiti utawi doa, sané kaping empat, atur piuning manggala parwartaka, sané kaping lima, ngwacén kutipan surat keputusan penetapan prajuru désa saking Majelis Désa Adat Provinsi Bali olih Bendésa Alitan Majelis Désa Adat Kecamatan Buleleng. Acara sané kaping enem, pamikukuh bendésa lan prajuru Désa Adat Alap Sari olih Bendésa Madya Majelis Désa Adat Kabupaten Buleleng. Sané kapertama punika wénten pangwacénan berita acara, sané kaping kalih ucap pamikukuh ring arep kelian adat, sané kaping tiga nglinggatanganin berita acara, sané kaping empat nyuksrahang dokumen SK miwah berita acara. Acara sané kaping pitu, sambrama wacana saking Dané Camat Sawan, ampura, sambrama wacana saking Dané Camat Buleleng utawi sané nganggani dané. Acara sané kaping kutus, Dharma Piteket saking Bendésa Madya Majelis Désa Adat Kabupaten Buleleng. Acara sané kaping sia, foto sinarengan, miwah sané kaping untat punika pamuput. Inggih Ida Dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Parikrama mangkin kalanturang antuk nembangang lagu kebangsaan Indonesia Raya. Antuk punika titiang nunas mangda Ida Dané ledang ngadeg. Majeng ring sang sané polih amongan, inggih durusang. Titiang nunas mangda kantun ngadeg. Jagi kalanturang antuk acara selanturnyané inggih punika pangrastiti utawi doa. Majeng ring sané polih amongan inggih durusang. Om Swastiastu. Nggih, nunas lugra mohon izin majeng ring Ida Dané, para pangucuk, para panglingsir, para juru, lan para pamireng sami sané sampun rauh ring rahina mangkin. Lugrayang titiang jagi pacang ngwacén doa ring acara parikrama ring rahina mangkin. Titiang tunasin majeng ring Ida Dané sareng sami, rikala titiang ngawitin doa puniki, ngiring sareng sami astitiang aturang bakti lan menundukkan kepala. Ida mak dumugi sareng sami kapaica karahayuan karahajengan. Doa dimulai. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Atma Tatwatma Sudhamam Swaha. Om Adityasya Param Jyotir Rakta Tejo Namostute. Sweta Pangkaja Madhyastham Bhaskaraya Namostute. Om Rangring Sah Parama Siwaraditya Namo Namah Swaha. Om Hyang Widhi Wasa, Yang Maha Agung, sané ngénterang jagat tribuana miwah wit sangkaning sané maurip iriki ring jagaté. Asiki sembah baktin titiang puniki. Mogi sida asung kerta wara nugraha, mapaica sinar galang, mangda galang apadan. Om Sang Hyang Widhi Wasa, Yang Maha Wicaksana, ring rahinané mangkin, Saniscara paimraki, tanggal Masehi, 16 November, warsa 2024. Titiang makasami mapupul masadu ajeng, malarapan antuk srada bakti, ngaturang puja pangrastiti. Lungsur pamargi sané antar miwah pamatut ring sajeroning parikrama pamukuhan prajuru Désa Adat Alap Sari, masa bakti 2024 ngantos 2029. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa miwah prabawan Ida sané sida ledang ngicénin pamargi sané becik pinaka panuntun, mangdéna pamargin parikrama puniki prasida antar tur sidaning don. Om Sang Hyang Widhi Wasa, Hyang Maha Pangasih. Mogi sida ngaksamayang sahananing karma karsa miwah karma kasama sané medal saking pikiran pikayunan, pawacanan miwah parilaksana titiang makasami. Om Sriyam Bhawantu, Om Sukham Bhawantu, Om Purnam Bhawantu ya namah swaha. Om Kasama Sampurna ya namah swaha. Om Santi, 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 Om. Oké, suksma aturang titiang. Parikrama selanturnyané inggih punika atur piuning saking Manggala Prawartaka Karya. Inggih, durusang. Sugeng Manggala. Ring ketiga selanjutnya. Nanging sebelum saya matur, saya titiang ngaturang sembah pangayubagung. Om Swastiastu. Pinih riin dané linggih dané jero mangku juga. Kangge suciang titiang. Jero Mangku Maksan, Ibon, dané sampun prasida rauh, dané suciang titiang. Para panglingsir, kénten taler kelian Désa Lamih, sané wangiang titiang. Sané gungusang tiang Ibu Camat utawi sané nangani. Sané gungusang titiang dané angga saking MDA Kabupaten lan Kecamatan, Bapak Perbekel, Pak Babinkamtibmas, Babinsa, kalih. Ida dané sareng sami krama désa, sané ten titiang prasida nyarca siki kalih. Titiang ngaturang suksma dahat, sampun nangingin uleman sakadi raga mangkin ri acara pamikukuh kelian Désa Droya sané anyar. Sajeroning kamargiang parikrama ngadegang kelian désa, saking ngawit jantos sané mangkin dados kawastanin antuk panglentak utawi sampun puput lan malih jebos jagi kawéntenan pamikukuh utawi pengukuhan utawi pelantikan Désa Adat Droya sané anyar masa bakti 2024-2029. Titiang pinaka angga purwan raga ngaturang suksma dahat majeng ring Ida dané sareng sami krama désa, santukan sajeroning pamargi ngadegang kelian désa sampun mamargi antar labda karya tur sampun ngamolihang kepastian utawi kelian désa anyar sané sampun sah manut sakadi désa mawicara lan Bali mawicara. Inggih punika, titiang ngaturang suksma ageng ring Bapak angga saking MDA Kabupaten antuk kerjasama lan saran-saran sané dados pikobet ring sajeroning titiang mamargiang parikrama kelian désa. Dumadak dumadi risampuné kelian désa anyar puniki sampun kapikukuh, bénjangan mangda Désa Adat Droya sareng sami niki sayan-sayan becik. Parikrama mangda kelian désa anyar sampun ngawit saking mangkin ngrincikang napi-napi sané jagi kamargiang manut sakadi program-program kelian Désa Adat Droya. Inggih, titiang nénten panjang matur. Titiang wantah ngaturang suksma dahat sareng sami, dumadak dumadi pamargin parikrama pangukuhan kelian désa adat puniki mamargi antar. Titiang sineb antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Puput. Punika ngwacén kutipan surat keputusan penetapan prajuru désa adat saking Majelis Désa Adat Provinsi Bali olih Désa Alitan Majelis Désa Adat Kecamatan Buléléng. Inggih, durusang. Om Swastiastu. Kutipan keputusan Majelis Desa Adat, MDA, Provinsi Bali, nomor 257 garing SK strip P garing MDA strip P Bali garing 11 Romawi garing 2024 tentang penetapan dan pengukuhan prajuru Desa Adat Alasari, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng, Provinsi Bali, masa ayahan i Saka warsa 1946, 1951, atau masa bakti tahun 2024, 2029. Atas asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Majelis Desa Adat, MDA, Provinsi Bali menimbang A dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. Kesatu, menetapkan dan mengukuhkan prajuru garing Desa Adat Alasari, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng, Provinsi Bali, untuk masa ayahan i Saka warsa 1946, 1951, atau masa bakti tahun 2024, 2029, yaitu satu, Kelian Desa Adat, I Gede Dedi Herawan. Dua, Petajuh, Nengah Astawa. Tiga, Penyarikan, Kadek Nopa Budiasa. Empat, Petengen Satu, Putu Samaya Sasa. Patengen dua, Ketut Sulaba. Enam, Kasinoman. Satu, Kadek Redi Joniawan. Dua, Gede Budiarsa. Kedua, pengurus garing prajuru desa adat sebagaimana dimaksud di tum satu diberikan tugas dan kewajiban sebagai berikut. A dan seterusnya, ketiga dan seterusnya, keempat dan seterusnya, kelima, memberhentikan dengan hormat kelian dan prajuru desa adat masa bakti sebelumnya dengan ucapan terima kasih yang setinggi-tingginya atas pengabdiannya. Keenam, apabila di kemudian hari ditemukan kesalahan dan atau kekeliruan, maka akan dilakukan perubahan sebagaimana mestinya. Ketujuh, keputusan ini mulai berlaku sejak dilaksanakan upacara majaya-jaya dan pengukuhan oleh Majelis Desa Adat pada purnama kelima di Saka warsa 1946, 16 November 2024, sampai dengan purnama sasih kasa di Saka warsa 1951, 26 Juni 2029, sebagaimana terlampir, merupakan satu kesatuan tidak terpisahkan dengan keputusan ini. Ditetapkan di Denpasar pada tanggal Wraspati Kliwon Merakih, 14 November 2024. Majelis Desa Adat MDA Provinsi Bali, Penyarikan Agung tertanda Doktor Déwa Nyoman Rai Asmara, SH, MH. Bandésa Agung tertanda Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet. Dikutip sesuai aslinya, Majelis Desa Adat MDA Provinsi Bali, Penyarikan Agung Doktor Déwa Nyoman Rai Asmara Putra, SH, MH. Om Santi, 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 Om. Suksma aturang titiang majeng ring Bendésa Alitan Majelis Désa Adat Kecamatan Buléléng. Sané mangkin parikrama jagi kalanturang antuk pamikukuh prajuru Désa Adat Alap Sari olih Bendésa Madya Majelis Désa Adat Kabupatén Buléléng. Sané kapertama, pangwacénan berita acara. Inggih, durusang. Suksma dahat antuk selah galah tiba ring titiang, tadi titiang angganin puniki Bandésa Madya Kabupatén Buléléng, duaning ragané kantun. Nika titiang kajudi niki ngangganin ngwacénin acara kapisanan jaga ukuhan menika. Inggih, titiang. Berita acara pengukuhan. Pengukuhan prajuru Désa Adat Alap Sari, Kecamatan Buléléng, Kabupatén Buléléng, Provinsi Bali. Masa ayahan Isaka warsa 1946 kantos 1951, atau masa bakti tahun 2024 sampai tahun 2029, 5 tahun. Pada hari ini, purnama sasih kelima, Isaka warsa 1946, nemoning rahina Saniscara Paing, wuku Merakih, tanggal 16 November tahun 2024, bertempat di Desa Adat Alap Sari dengan disaksikan oleh krama Desa Adat, pemerintahan Desa Jineng Dalem, dan Majelis Desa Adat Kecamatan Buléléng yang bertanda tangan di bawah ini saya, nama I Nyoman Rista, jabatan Penyarikan Madya, Lembaga MDA Kabupaten Buléléng. Dengan ini, mengukuhkan pengurus garing prajuru Desa Adat Alap Sari, Kecamatan Buléléng, Kabupaten Buléléng, Provinsi Bali, untuk masa ayahan Isaka warsa 1946 kantos 1951, atau masa bakti tahun 2024 sampai 2029, yaitu satu, Kelian Desa Adat I Gedé Dedi Herawan. Ini barang baru. Bagus sekali masyarakat. Ini bayangkan. Dua, patajuh Nengah Astawa. Tiga, Penyarikan Kadék Nova Budiasa. 4 Patengan 1 Putu Samayasa, 5 Patengan 2 Ketut Sulaba, 6 Kasinoman 1 Kadek Redi Joniawan, dan 2 Gede Budi Arsa. Ya. Dengan namanya bagus. Budi Arsa. Luar biasa. Sesuai surat keputusan Majelis Desa Adat Provinsi Bali nomor 257 garing SKP garing MDA strip Provinsi Bali garing 11 Romawi garing 2024 yang ditetapkan di Denpasar pada hari Kamis, Wraspati Kliwon Wuku Merakih, tanggal 14 November tahun 2024, maka A. Mulai saat penandatanganan berita acara penetapan dan pengukuhan ini, pengurus garing prajuru diberikan pengakuan dan dikukuhkan untuk mengemban segala tugas, kewajiban, dan wewenang sebagai pengurus garing prajuru Desa Adat Alap Sari, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng, Provinsi Bali, masa ayahan wisata warsa 1946 kantos 1951 atau masa bakti tahun 2024 sampai tahun 2029 sampai dengan purnama sasih Kasa wisata warsa 1951 atau tanggal 26 Juni tahun 2029. B. Naskah pengukuhan ini dibuat rangkap dua dan ditandatangani bersama dengan disaksikan oleh perwakilan Majelis Desa Adat MDA Kecamatan Buleleng dan pemerintahan Desa Jineng Dalem. Yang dikukuhkan prajuru Desa Adat Alap Sari, I Gede Dedi Serawan, kelian Desa Adat, yang mengukuhkan MDA Kecamatan Buleleng, Nyoman Rista Nyarikan Madya, turut menyaksikan. Satu, pemerintahan Desa Jineng Dalem, I Ketut Mas Du Dharma Perbekel, dan Majelis Desa Adat Kecamatan Buleleng, I Ketut Sutama Ama Piri, Bendesa Alintang. Sekian, terima kasih. Sané mangkin kalanturang antuk ucap pamikukuh ring arep kelian adat. Majeng ring parwartaka mangda nyiagayang piranti sané jagi kaanggén. Inggih durusang. Selanturnyané titiang nunas majeng ring bendesa miwah prajuru désa adat sané anyar, mangda ngrereh sané sampun kacumawisang, mangda ledang ngrereh ring ajeng. Dokumentasi. Pun, tiang apa? Nggih. Pamikukuh prajuru Désa Adat Alap Sari sané anyar olih Bendesa Madya Majelis Désa Adat Kabupatén Buléléng. Inggih durusang. Sadurung kamargiang pamikukuh, lugrayang titiang Panyarikan Madya MDA Kabupatén Buléléng pinaka ngangganin Majelis Désa Adat Provinsi Bali mapitakén dumun nunas pasaur prajuru sami antuk manah sané welas caru. Taken titiang pertama, napi Ida Dané prajuru sami sayaga pacang kukuhang titiang? Sayaga. Luar biasa. Taken malih siki, napi sayaga pacang ngamargiang swadarma manut awig-awig désa adat miwah Perda Provinsi Bali nomor 4 tahun 2016? Sayaga. Luar biasa. Nggih. Duaning sampun sayaga pacang kukuhang titiang, mangkin titiang prajuru sami mangda nyulengang kayun. Masrana antuk pejati pesaksi sané sampun wénten ring ajeng, madasar antuk sekar jangkep utawi wangén miwah dupa, lantur ngambil sikap amutika. Nggih, acara panyukuh kakawitin titiang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siwaya. Om Tu Tathastu Astu Swaha. Madasar sesanti angga bagia lan asung kerta wara nugraha Ida Hyang Widhi Wasa. Ring galah dauh ayu, purnama sasih kalima Isaka warsa 1446, nemoning rahina Saniscara Paing, wuku Merakih tanggal 16 November tahun 2024, magenah ring Pura Bukit, Désa Adat Alap Sari, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng. Titiang panyarikan madya Majelis Désa Adat Kabupaten Buleleng madasar antuk ilakita pamutus saking Majelis Désa Adat Provinsi Bali nomor 297 garing SK strip provinsi strip MDA Provinsi Bali garing 11 Romawi garing 2024 tertanggal 14 November tahun 2024 mengukuhkan prajuru Désa Adat Alap Sari, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng, Provinsi Bali, masa ayahan Isaka warsa 1446 kantos 1451 atau masa bakti tahun 2024 sampai tahun 2029. Dumugi prajuru sami prasida ngamargiang swadarma manut awig-awig désa adat lan pamiteges Perda Provinsi Bali nomor 4 tahun 2019, ngulati kasukertan désa adat manut désa mawicara miwah Bali mawicara madasar antuk pasikian pamikukuh satu payung langit adat Bali. Om Dewa Suksma Parama Cinta Nama Swaha. Om Sarwa Karya Prasidantam. Om Santi, Santi, Santi. Om. Titiang akan maju, maju. Inggih. Kalanturang antuk nglingga tanganin berita acara pamikukuh olih kelian adat sané kakukuhang, Bendésa Madya Majelis Désa Adat Kabupaten Buleleng, Bendésa Alitan Majelis Désa Adat Kecamatan Buleleng, miwah Bapak Perbekel Jinang Dalem. Majeng ring Bendésa Madya Désa Adat Kabupaten Buleleng, Bendésa Alitan Majelis Désa Adat Kecamatan Buleleng, taler Bapak Perbekel Jinang Dalem, mangda ledang munggah ring ajeng. Inggih, durusang. Inggih kalanturang antuk nyukserahang dokumen SK miwah berita acara. Inggih durusang. Mangkin niki tiang serahang niki dokumen penting nggih untuk Tuan Desa Adat, mangda tiang ngendakan. Tiang serahang. Tos dumun, Pak, foto-foto dumun. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Nggih. Tos, malih, malih, malih. Satu, dua. Ya. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk foto sinarengan. Foto-foto bersama, Pak, sareng prajuru. Dek. Be, MC ini. Anggon MC ini anaké. Tunas titiang majeng ring dané Bapak Camat utawi sané ngangganin mangda sareng nyarengin foto bersama. Inggih durusang. Satu, sulap, konan, siapa mainan kok? Satu, dua, tiga. Dan satu, dua. Nggih, pun. Inggih, suksma aturang titiang, mangda durus mawali malinggih. Selanturnyané inggih punika sambrama wacana saking dané Camat Buléléng utawi sané ngangganin. Inggih, galah aturang titiang, inggih durusang. Inggih, suksma antuk galah bagi pangenter acara. Sadurungnya, ngiring sinareng sami ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Anubhadrah Priyatam Swahantu Wiswata. Semoga pikiran yang baik datang dari segala penjuru. Dané pemangku Kahyangan Tiga, sareng pangandika sané sampun maraga suci, sané sucikan. Taler panglingsir titiang niki, Ketua MDA Kabupaten Buleleng, ada sané mewakili penyarikannya nggih. Selalu ketemu sareng Ida niki. MDA Kecamatan Buleleng, taler Pak Mekel, Jinang Dalem, wénten juga dari Bendesa Adat atau Pian Desa sejebag Balai Agung, niki wénten dari Poh Berkong. Sangat kenal juga dengan Ida nih, perwakilan dari Pengelatan juga. Nggih. Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, sareng Lian Desa terpilih, sareng prajuru, tokoh-tokoh masyarakat juga nih, sané ditu semuanya. Taler ibu-ibu pakis niki, oh, titiang lihat sané saput poléng nih. Oh, Ida dadune dari sana. Sareng niki, jero istri ngiringang Ida, hari niki cewek-cewek nika. Karena staf ring Sosbud kantun wénten banyak acara. Jadi Ida sinampura niki Bapak Camat hari niki, Bapak Dwi Adnyana nénten prasida rauh. Hari niki ring purnama kelima, Bapak Camat wénten acara piodalan ring Negara, nénten nggih. Dadosnya Ida kantun niki selaku Kasi Sosial Budaya ring kantor Camat Buleleng mewakili Bapak Camat. Ida uningayang dumun, kantun ngamargiang swadarmaning Negara niki seharusnya sudah tidak boleh, harusnya konsentrasi ring swadarmaning agama, karena Ida ngantosin nak lingsir Ida ring Griya Sangket. Kantun mataki-taki niki astungkara dumugi Ida Betara Betari saking malinggih ring Pura Bukit niki, sareng Ida Dané sareng sami mohon doanya mangda Ida bisa konsentrasi di swadarmaning agama. Mangda nénten wénten pertanyaan nih, kemudian wénten sulit nggih, mungkin wénten nggih. Kenapa banget niki harus Ida jalani. Jadi seperti niki. Menawi ada beberapa amanat dari Bapak Camat yang harus Ida sampaikan, termasuk wau Pak Mekel Jinang Dalem bisik-bisik, kocap tiang désanya kantun dados anggota BPD. Nggih. Artinya napi? Ngaduain juga nggih. Nggih, tapi Ida yakin ya, tanggung jawab sané kaemban oleh klian désa adat lan prajuru mangkin, nika menawi bisa dipisahkan dengan fungsi di, apa namanya, tugas yang lain, mangda niki sami mamargi. Napi-napi tanggung jawab, fungsi, tugas pokok nika mangda kanicepang, mangda diperhatikan atau dipahami, enten nggih, mangda sami mamargi niki ngiring bersamaan, enten nggih. Wau juga Ida pireng klian désanya niki masih muda. Jadi kalau istilahnya niki generasi Z ya, nggih. Kalau Ida sampun lingsir niki mungkin generasi peralihan barangkali nggih. Jadi generasi muda yang astungkara ring adegang klian désa adat sampun mamargi antar, wau sampun juga majaya-jaya, sampun juga ditandatangani pengesahan berita acara hari niki, saat niki sampun sah secara sekala dan niskala. Luar biasa niki. Nggih. Suksma banget, Bapak Camat ngaturang suksma sampun mamargi antar, karena bagaimanapun wilayah Désa Adat Jinang Dalem atau Désa Dinas Jinang Dalem adalah merupakan bagian dari Bapak Camat Buleleng. Dari 21 désa adat, nah, ini salah satunya. Désa Adat Alap Sari, Désa Jinang Dalem. Ini salah satu dari 21. Ada 21, 29 desa dan kelurahan. Jadi ada 12 desa termasuk Desa Jinang Dalem. Ada juga 17 kelurahan. Ini kan menjadi tanggung jawabnya Bapak Camat. Nah, pesan Bapak Camat selain ngucapang suksma ping banget sampun mamargi antar nénten wénten kepialangan napi-napi, agar tetap bendésa sané baru lan prajurunya ngadegang sagilik, saguluk, sanglunglung, sambayantaka, paras-paros sapanaya. Nggih. Nika artinya bekerja sama, tolong menolong, saling harga menghargai. Nggih. Yén wénten selisih, napi wastana pemikiran, ide, ngiring raosang. Ampunang bikin mood, apalagi dengan media sosial yang begitu hebatnya di era niki, nggih, apa sih yang tidak bisa ditangkap oleh medsos? Bedik ngelah kesalahan, biar. Nah, nika. Nah, harapan Bapak Camat mangdani, apalagi niki bendésanya generasi muda, jadi sangat-sangat jeli dengan IT, sangat-sangat paham tentang media sosial yang begitu sangat berpengaruh, nggih. Mangdane kalau bisa, apa tentang keunikan atau kejayaan Desa Adat Alasangker muah Desa Dinas Jinang Dalem bisa di-upload ring profil Desa Adat Jinang Dalem atau Desa Adat Alap Sari Jinang Dalem, nggih. Artinya napi? Mangdane masyarakat uning. Apa sih yang ada di Desa Adat Alap Sari? Napi sih keunikannya? Napi sih kelebihannya? Enten. Karena napi? Masyarakat atau generasi penerus kita ke depan akan betul-betul melek IT. Apa sih yang tidak didigitalisasi sekarang? Semua sampun. Ngabsen mangkin ten perlu manual. Ada link, gitu ya, yang menyatakan kehadiran, gitu. Menawi niku menjadi salah satu contoh. Jadi penerus niki kalau mau tahu Desa Adat Alap Sari apa sih? Siapa sih pendirinya? Bagaimana sih? Cukup ring Mbah Google nih, cari Alap Sari, semua muncul. Nah, harapannya Bapak Camat nika, perbaharui terus data, perbaharui terus data, mangdane jelas. Kepengurusan yang baru jelas. Bila perlu dengan kontak personnya. Sehingga kalau ada masyarakat atau generasi penerus khususnya ring desa adat niki, yening nenten wenten yang jelas, menawi bisa dikomunikasikan dumun secara personal. Kalau ada yang bagaimana baru di-up di medsos. Enten nggih. Ampunang bedik-bedik maaf, bedik-bedik maaf. Rame gitu. Ada beberapa desa adat sampun rame nih. Ida ndak sampaikan, bisik-bisik wenten dengan jero kaken desa adat kecamatan, sareng jero panglingsir dari desa adat kabupaten juga. Sapunapi ya? Nak sampun wenten paiketan desa adat, wenten MDA kecamatan, wenten MDA kabupaten. Ngiring dah niku. Yen wenten selisih paham atau pemikiran yang beda, ngiring rereh petunjuk saking panglingsir, saking MDA kecamatan dumun, wenten petunjuk dari kecamatan, margiang ke MDA kabupaten, yening nenten puas, kenten nggih, wenten penjenjangan niki. Ampunang bedik-bedik, aduh, ada PLT lagi. Kadang-kadang hidup pusing juga, ada laporan-laporan gitu. Waduh, Pak Camat sudah langsung itu, niki wenten lagi, sudah Pak, kompilir manten, wenten dadosnya nggih. Nah, niki harapannya Bapak Camat. Ngiring. Sekali lagi, Bapak Camat. Nenten dados, kita pelayanan masyarakat harus diperhatikan, gitu. Sedikit manten ketidaknyamanan wajib. Wajib diselesaikan. Ini mrasidayang. Nah, niki sampun. Piteket Bapak Camat, mangdane sagilik sagulung sawayantaken niki dumun margiang. Musyawarah dumun margiang. Oh ya, gitu. Tidak ada persoalan yang tidak terselesaikan ketika hati kita terbuka. Terbuka untuk menerima masukan. Dados, kemudian itu. Yen mentok tunasang kade panglingsir, akeh pamargi tidak mentok di sana, begitu nggih. Amanat itu wajib Ida sampaikan karena Ida mewakili Bapak Camat nggih. Karena keamanan, kenyamanan, ketertiban ring desa adat lan desa dinas penuh tanggung jawab Bapak Camat Buleleng. Karena beliau mewedangi di wilayah Kecamatan Buleleng. Jadi nika manten yang Ida sampaikan, sekali lagi ucapan terima kasih dari Pak Camat dan selamat menjalankan tugas baru. Dari prajuru yang lama ke prajuru yang baru. Satu lagi, program sane becik, enten nggih, dari prajuru yang lama, mangdane kamargiang, jadi bisa berkesinambungan, enten nggih. Yen wenten program-program yang baru untuk ngajegang desa adat, bahkan mengembangkan desa adat, ngiring margiang. Jadi seperti ini, nggih. Yang terakhir, ten hana wong swastian mulus, tidak ada manusia yang sempurna. Nggih. Ida tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Inggih, suksma aturang titiang. Parikrama selanturnyane inggih punika Dharma Piteket saking Bendesa Madya Majelis Desa Adat Kabupaten Buleleng. Antuk punika galah aturang titiang. Inggih, durusang. Nggih. Nah, niki galah sampun dua malih titiang, tapi kali durung titiang jagi nglantur, nggih. Ngiring sareng sami, mangda napi sané ketua sareng sami, mangda ngelah. Niki ngiring. Om Swastiastu. Pangiring mantuk ring pinandita utawi jero mangku sané sampun maraga suci, sané dahat wangiang titiang. Dewawati, nggih, sané angganin Pak Camat, sané bakinin titiang. Dahat bakinin titiang. MDA Kecamatan Buleleng, Bapak Wayan. Yang saya hormati Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, sané kaangganin olih Babinsa lan Babin Babinmas. Mudah-mudahan ini tidak asing lagi dengan tiang. Adanya yang tidak asing lagi, sudah keluarganya luar biasa. Semua lagi, Pak Michael yang saya hormati, Bapak Klian Désa Adat Jebak Bali Agung, sané prasida rauh, prasida nyaksiang, Penyarikan Bukit lan Penyarikan Dalem, sané inggilang titiang, prajuru désa adat sané lami, kawi lan driki, lan sané anyar, Klian Désa Wewidangan Alapsari, Klian Banjar Adat Bukit, lan Gumbak lan Gambang. Yang hormati, angganing pecalang, lan paiketan suami istri, Pakis. Merdeka! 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 Wih, ini mari. Jangan, jangan, ya. Juga banyak mulih. Oke. Niki titiang nyinahang, niki titiang sampun membuktikan, antenan dané sareng sami, kegiatan ini benar-benar dilaksanakan dengan semangat yang luar biasa. Semangat bersatu untuk Desa Adat Alapsari, ya. Alapsari. Ngiring petik alap sesari-sesari ring, wénten ring wewidangan Desa Adat Alapsari. Sari merta napi kesehatan alap, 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 sari alap. Kata sekali, nggih. Suksma dahat titiang iwau sampun miragi menyaksikan. Dari pertama, laporan saking Manggala Prawartaka memang luar biasa niki, Pak Ketut Arja, nggih. Luar biasa perjuangannya untuk Desa Adat Alapsari. Bukan untuk pribadinya. Saya tahu betul beliau. Karena beliau mantan murid saya. Mantan, nggih. Mantan, nggih. Ada mantan sih guguran, gimana? Guguran, rongsokan, ya, Bu. Paman niki wénten rongsokan klian adat, wis gak, Bu. Tapi kalau mantan, mantan klian adat. Ya rongsokan, wék-wékan klian adat, sing manggo, gitu. Nggih. Mau niki Bapak Panitia, titiang melihat, ya, perjuangannya dalam mewujudkan swadharma utawi tanggung jawab yang dipercayakan oleh Parama Desa Adat, beliau benar-benar saya saksikan sendiri. Jam berapa, jam WA, nelpon dan sebagainya, demi Desa Adat, betul. Maka tiang aturang tangan jempol dan mugi Déwa Betara sing mriki katiba kesehatan majeng Pak Ketut Arja dan keluarga. Oke, itu yang pertama, jangan ragu-ragu dengan beliau, apalagi beliau mantan polisi ya. Beliau pasti taat dengan aturan, taat dengan hukum. Terima kasih dengan panitia dan juga anggota-anggotanya yang sering berkoordinasi ke desa, ke MDA. Oke. Saya lihat itu, saya saksikan. Maka saya juga tidak hilang semangat saya untuk memajukan desa. Titiang datang ke Desa Adat Alapsari bukan mencari keuntungan pribadi, tidak. Titiang ingin Desa Adat Alapsari supaya sesuai dengan tujuan yang ditulis dalam awig-awig Desa Adat, tujuan Desa Adat yang mencatat di, pertama, ngukuhang miwah ngajegang agama Hindu. Pertama, itu tujuan prajuru désa adat, menjadi prajuru désa adat. Kita sampun kasurat ring awig-awig. Kedua, nginggilang kasukertan désa saha pawongan. Artinya, bagaimana membangun kasukertan, kebahagiaan krama désa, baik itu krama désa, krama tamiu, tamiu, mari kita jadikan warga yang mampu saling dukung-mendukung, saling bantu-bantu dalam kehidupan kesejahteraan di dunia ini. Kamu adalah saya, saya adalah kamu. Semua di dunia ini adalah bersaudara. Tidak ada tidak, semua bersaudara. Ketiga terakhir, nginggilang tata praweti magama. Artinya, kita utamakan acara agama. Itulah tujuannya menjadi prajuru désa adat. Ngurati kasukertan sekala niskala krama désa yang ada di désa adat. Bukan mencari bakti, bukan mencari keuntungan, bukan mencari jabatan. Ya, jabatan itu bukannya hak. Jabatan itu adalah kepercayaan. Apa-apapun yang kita pegang sekarang, kita miliki, bukan dimiliki, itu difasilitas, mendapat fasilitas dari Ida Yang Kuasa, bukan dikuasai, bukan dimiliki, dihaki, tidak. Jabatan itu hanya guna pakai, dipercaya, nanti sudah habis masanya, kembalikan lagi. Sama dengan hidup kita, badan kita ini adalah fasilitas. Anggon awaké bangga, awak bangga, tri permana bangga, pikiran, mulut, ucapan, tiga O lah, otak, omong, dan otot, melahan, anggon. Ya, pikiran otak, anggon. Do, otaknya pikirannya anggon, mau politisir teman. Tidak benar. Menipu orang. Iya. Jadi, pakailah pikiran untuk berpikir hal-hal yang baik di désa adat ini. Nomor dua, ucapan, O, omong. Mari gunakan omongan kita untuk mendiskusikan, untuk mengkomunikasikan hal-hal positif bagi désa adat itu. Dan otot, otot kaki. Jadi, mari kita laksanakan, praktikkan, implementasikan apa yang di otak, apa yang diomong. Sehingga kalau di otak kita timur, mulut kita, bicara kita jangan ke selatan, kaki kita jangan ke barat. Ada ke barat, ke birit. Ya udah. Itu titiang datang ke Alap Sari bukan mencari nama, bukan mencari sesuatu, apa, pembenaran. Titiang satu tujuannya, kéngkén Alap Sariné apang nyak rukun adung gitu. Titiang bertanya kepada prajuru baru, apakah kita ngayah akan membayar? Kan tidak? Tidak. Kita ngayah. Tapi ada membayar, bayar, bayar, ada tuh. Ya. Jadi kita ngambil, kita ngayah, karena kita jengah, maka kita ngayah, payah, sudah payah, layah, sudah layah. Nah, kita mayah, semakin mayah, sudah mayah, telah, sudah telah, pejah. Ya. Itu. Tapi yang yakin, ini anak muda semua, ya. Ya semua, berarti anak apa, prajuru baru semua. Tetapi ingat, Pak Surinasi, Jero Surinasi, saya tahu betul beliau. Pada saat dia menjadi kepala adat Banyuasin. Mati deh sih. Pak Wis itu nak lagi mati, anu kayaknya. Tapi sama konen, konen désa mati, sehingga dia kayak gini. Dia cacak hidup di mana? Tidak ada manusia bisa. Jadi, yang bisa mencabut nyawa kita adalah Sang Pemberi. Gimana? Maka itu, Pak Surinase, itu saya tahu, kelian adat yang sederhana sekali. Beliau menerima jabatan dari dua periode, mungkin beliau masih kosong administrasinya dan sebagainya, dan sering dulu waktu saya di MDA Kecamatan, beliau sering berkomunikasi. Kalau beliau, ya, mungkin karena beliau juga dua kali, ya, Pak. Beliau biar kasih dulu masuk, ya, Pak. Tolong nanti Pak Jero, ya, dia utang prajurit baru. Oke, pokoknya ajak dia duduk bersama, buka mata, buka telinga, buka hati, buka pikiran, maka semua akan. Apa sih? Dia buka dong, ya. Belum nggak tahu. Oke, perantunnya. Nah, kita masuk dekat nggih. Duaning prajuru sampun kajaya-jaya, jaya menang, sudah memenangkan diri. Pertama, diri kita dimenangkan. Apa yang ada dalam diri? Biasanya manusia itu yang banyak keinginan, pasti banyak. Siapa pun yang banyak keinginan, pasti banyak masalah. Ya benar? Kurangi keinginan, berarti kita bahagia. Siapa yang berbahagia adalah orang-orang yang tidak banyak keinginan. Oke. Nah, niki panitia niki mewakili desa adat. Panitia ini resmi dia dipilih oleh Pak Ruman, maka dia berbuat untuk desa adat. Ya, apa pun terjadi, ada benar, ada baik. Kalau melihat kebenaran, mungkin kita hanya melihat dari tata hukum, tata kebenaran. Kadang-kadang kebenaran itu bisa menyimpang sedikit, tetapi ada kebaikan. Baik didukung oleh masyarakat. Ya benar. Benar menurut hukum, menurut aturan, tetapi kalau melihat situasi yang mungkin harus dijawab, situasi yang tidak menguntungkan desa adat, dan Pak Ruman menginginkan hal yang baik harus begini, walaupun benarnya sedikit, agak beranjak sedikit, tetapi kebaikannya lebih banyak, itulah yang bagus. Ya benar. Berarti diterima oleh masyarakat. Diterima nih, diterima. Diterima. Luar biasa. Titiang puniki ngukuhang niki perintah dari MDA Provinsi. Nggih. Perintah dari delegasi dari MDA Provinsi, tolong ini MDA Kabupaten, tolong kukuhkan. Kukuhkan tetapkan prajuru Desa Adat Alap Sari. Ya, karena ini awalnya bermasalah, mawicara yang sudah dilaksanakan, dimediasi di kecamatan, kabupaten, dan akhirnya finalnya ada di provinsi, maka provinsi menelurkan, mengeluarkan SK, menetapkan ada SK yang sifatnya final dan mengikat secara hukum. Maka hari ini saya bertugas mengukuhkan. Kami tidak main-main, bagaimana? Kami tidak main-main. Kami kasih uang untuk tidak. Artinya, wih, Pak Desa, Pak Susulut, kemudian kami Pak Proses, kan? Tidak. Kami menandatangani SK atas perintah daripada hasil daripada final pawicara dari Provinsi Bali. Kan terima ketua ya? Ya, tidak ngarang-ngarang titiang, saya takut ya hukum, ya, apalagi orang hukum. Sebabnya, prajuru yang lama, terus tolong saya titip niki prajuru yang baru. Oke, saya titip untuk dibina, untuk diberikan pengalaman. Kepada prajuru yang baru dan masyarakat, apabila ada hal-hal yang kurang dari prajuru yang lama, mohon dimaafkan. Jangan menilai dari lubang pantat. Ya, kan? Nama lubang pantat, ya. Boya sing ada itu, aku beboh, ada pindah, tong titik, boy, jelek hati nih, apa sing ngasih, oh, jelek, Bang. Bes, tong titik. Ya. Kalau kita membicarakan jeleknya, mari kita lihat baik. Ya benar. Jadi manusia itu tidak luput dari kekurangan. Maka mari duduk bersama-sama. Prajuru yang baru sama dinas perbekel ya, Pak Bekel, jangan lupa untuk duduk bersama jika kita ingin membangun desa ini kuat. Desa ini terdiri dari dua komponen, desa dinas dan desa adat. Jangan pernah mengabaikan kerjasamanya. Itu harapan saya. Ya. Dan Pak Arsi sendiri bersama teman-teman yang sudah senior, jangan dibiarkan. Pokoknya dampingi beliau. Ya, Bapak. Itu harapan saya dan juga ajak bagi bendesa adat atau kelian adat bersama prajuru, ingetang ada rumus ajak. Ajak iya, satu, ajak merunding, dua, ajak ngitungang desa, ajak iya mengawasi, ajak iya meriksa, semua ajak. Karena apa? Pertama, kalau dia diajak, maka dia merasa dihormati. Dihormati dia. Setelah dia merasa sudah dihormati, maka akan ada rasa memiliki. Kalau sudah ada rasa memiliki ada, maka tumbuh rasa tanggung jawab. Jadi, mungkin yang bertanggung jawab, makanya yang krungu, sing ada Desa Alap Sari, sing Alap Sari, pasti sareng aku. Ya. Doakan saya, kerjasama yang baik. Ya, nanti kalau ingin menambah kawasan, apa yang perlu, tolong datang ke saya. Terus lanjut, ada Yang ingin anu, membelak-belakkan MDA, MDA itu bukan atasan. Yang orang atasan. MDA ada di tengah-tengah masyarakat, ada di tengah-tengah desa adat. MDA adalah persatuan miliknya desa adat, 1.500 desa adat di Bali atau 170 desa adat itu akan memiliki MDA yang tugasnya mendampingi, memberikan nasihat, memberikan bimbingan, bukan atasan, bukan. Apa dirasakan oleh panitia? Panitia sudah betul-betul saya acungkan jempol ke panitia dan anggota-anggotanya, saya acungkan jempol kepada Pak Sul Nasir sudah memberikan bimbingan kepada, apa dia, presiden baru dan juga ketua desa yang lainnya. Mari kita belajar dari kekurangan yang sekarang ini. Pokoknya menyamai raga setelah dikukuhkan ini, dia memusuh-musuhan, weh. Ingat, panitia membela masyarakat, membela desa adat, bukan membela pribadi. Ya benar? Panitia adalah bela desa ini. Ya benar? Membela kepentingan desa, bukan membela kepentingan kelompok atau pribadi. Itulah desa adat yang bagus, yang bersama dengan Desa Mas. Ya, itu harapan saya. Ingatkan, paruman, lembaga tertinggi dalam pengurusan tetap paruman. Ajak teman-teman untuk bekerja, untuk berunding kait dengan desa adat dan Desa Nas. Amun itu semua titiang, semua dahat, yang wénten, ten manut, ten muah ring kayun, titiang nglungsur sinampura ping banget. Inggih, titiang minta antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Suksma aturang titiang majeng ring Bendesa Madya Majelis Desa Adat Kabupaten Buleleng. Inggih, Ida Dane sareng sami sane dahat wangiang titiang. Wantah kadi asapunika parikrama pamikukuh prajuru Desa Adat Alap Sari, masa bakti 2024 nyantos 2029 rahinane mangkin. Titiang pinaka pangeter acara, ngangganin sang parwartaka karya, ngaturang parama suksmaning manah, saha nenten lali titiang nunas agung rena pangampura, manawita wenten atur, panyanggra miwah paripolah sane nenten manut ring arsa. Suksma antuk uratian Ida Dane sareng sami. Maka wasaning atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih Ida Dane sareng sami, sane mangkin jagi iring titiang masandekan. Para atiti miwah uleman mangda ledang dumun jenek iriki. Inggih, suksma.